Miya horo hor kuthuk jora kwbangma jaga program khaima pore nok kiphilwi tongphuru Omorpur PS o teisa ma thangkha. Karon Omorpur elaka o kichu duskritikari rok, borok hamya sitra rok, BJP party bai related, chuwak nungwi chini Delwar Hussain bai no bukha tokkha. Aboni bagwi bini justice ni bagwi roma thangkha. Aboni bagwi miya hor thuk thangkha. Jak, ang miya phuru no sana hin tongmani. Tabuk clear and cut. Tini sarik 4ta ba tini ni bisingo no joto SDM, orthat je returning officers election ni ADC ni bagwi voter talika tini rohor painai. Kha khlaio jotono voter talika tini collection khaino. Hinkhe tini voter talika collection khaimani pore 6 tarik jora claim and objection, tei 13 tariko final voter talika, tei boni salsa salni bisingono election declaration wng thangnai. State Election Commission sakha, 18 tarik April ni bisingono, 18 tarik April ni bisingono TTAADC ni chongmari no borok complete khainai hinwi nai preparation nai paikha tei complete khainai hinwi borok miya phuru affidavit o rwkha. Phiyaba boni je affidavit o borok tei kaisa sakha, September talo, September talo se village committee election hinkhe khaisinai. Jeta Tipra Motha prostab rwmani tei Honorable Supreme Court prostab rwmani o April 18 tarik ni bisingno ekoi date no village committee chongmari khlai di hinmani no hwnkha khe borok gosiya karwi nai September o tei taldok pore khainai hinwi nai borok affidavit rwkha. Aphro Supreme Court bai borok kuljak kha. Videos bo tongo. Videos bo ang nukha. Supreme Court bai borok kuljak kha. Supreme Court ni honorable judges bai kuljak kha. Je tangwi norok September aswk tal kwdwkma pore tei 6 mas sankho. Ek loge ekoi dino tangwi khaimiya hinwi saka hwnkhe borok saka je na ekoi dino khaikha hwnkhe staff cover wngya, security cover wngya hinwi borok reply rikha. Hinkhe haino hai Supreme Court bai borok kuljak phika. UP hai kotorma state o se election khai tongo hwnkhe Tripura hai chikon sambo kaisa sixth schedule ADC, district council ni aro porjonto norok staff cover wngya hinwi bahai khe saka, unethical tei ojuktik kok hinwi borok kutukjak phika teisa. Aboni pore haino hai borok saphika, amotwi haiya, State Election Commission saphika amotwi haiya hinwi nai phungo vote rwkha hwnkhe tei kaisa jaga bahai khe vote rwinai hai irai o kokrok borok saka. Hinkhe haino hai Supreme Court bai kuljak kha borok je norok serious ya, norok je eto din tangwi hinkha hwnkhe village council nirbachon khaiya 10 years romwi tangwi aphro khe amo hai khe ton hinwi borok kuljak kha. Boni pore Supreme Court direct order rwkha tak ses porjonto je monsoon ni bisingno norok election khaidi, village council election. That means monsoon means June, July, orthat March tak election declare ghoshona wngnai, April 18 tarik bisingo ADC election complete wngnai. Hinkhe May masono borok tei talsani bisingono borok tei se village council nirbachon bo ma khaisinai. Orthat joto dik diya naharwi naikha hinkhe rajya sorkarni je prostab abo grohon khaijakliya. Teibo borok saka jodi May masni bisingo khaiya, VC election jodi ta complete khaiya hwnkha khe norokno jotono suspend khaisinai hinwi saka. Je State Election Commission tongnairokno suspend khaisinai on record video saka. So, Satyameva Jayate, kubuino kwplai wngo. Hinkhe bubagrani chaitokmung bai, chini thansani phai bai, phan bai, kubuino tini kwplai wngkha. O jagao tatal kwbangma nokbaro kobonwi tongnairok nokbar hai kheno kobonwi thangbainai. Minimum to minimum 25 theke 26 ta seat to Tipra Motha jitinani nangnai. Ebong guhara mahari rwnai je dol Roman script Tiprasani bu kok bai, bu script bai Tiprasarok, Tiprasa bwsa bwtwirok porenai, abono birod khaimanai je dolni mukhyamantri, je dolni borokrok chini bwsa bwtwini bobiswtno dongsonani bagwi uansuknairok, a dolno chwng zero ma khainai. Je dol miss call rwkhe chakri rwnai hinwi nai 8ta bosor lutpat khaikha, a dolni vote sanani kuno odhikar kwrwi. Je dol 50,000 bosoro chakri rwnai hinwi nai 8 bosor lutpat khaikha, a dolni vote sanani kuno odhikar kwrwi. Je dol 10,323 rokno chakri bohal khainai, Jodi khai maya hwnkhe BJP no tei vote ta rwdi hinwi already sai paijak je dol ni neta. A dol vote sanani kono odhikar kwrwi. Je dol 35 bosor CPM bai Tiprasa rok thwngjak kha, chwng BJP rok mukto khainai, BJP rok state council rwnai, 50 ta seat khainai, BJP rok direct funding rwnai hinwi kok rwmani pore je dol tini IPFT ni sahara bai, Tiprasa ni sentiment ni sahara bai, rajyo o Bamfront ni sason no tini obosan khairwmani pore Tiprasa rok ni somosya ni somadhan khainai hinwi kok rwkha. Othocho montritto ni lub bai, BAC chairman ni lub bai, neta rok no paiwi nai, chup khe tonwi nai Tipra ni odhikar no, Tiprasa ni odhikar no bonchito khlaikha. A dol kuno motei vote sannani odhikar kwrwi. Je dol tini 2021, 2023 o chenmani pore, 2023 o Tiprasa elaka o vote maya wngmani pore, 2024 o Bubagrano phemlogwi, Bubagrano kok rwui, Tiprasano kok rwui, Tiprasani somorthon naui Lok Sabha o jitimani pore, Tiprasa Accord soi khaimani pore, 6 mas ni bisingo somosya somadhan khainai hinwi samani pore, tabuk 18 mas, 24 mas laibo je dol Tiprasano dhuka rwkha, tabuk khe sao Tiprasani Tiprasa Accord riya, Tiprasani kuno odhikar riya hinwi je dolni mukhyamantri kok sao, je dolni mukhyamantri Tiprasani script, bo script bai sinai, abono bada dan khaio, aroni bo ekhrego a dolni Tiprasani vote nanani, vote sanani kuno odhikar kwrwi. Ar a dol, a dolni borok, a dolni masa mani tokla sikari, jara sikari khainai, Tiprasa wngwi Tiprasani bwsa bwtwino, Tiprasani bobiswtno dongsonani bagwi nai rajniti khlai tongo. Sei dol paharo kanani, paharo misil meeting khainani kuno odhikar kwrwi Tiprasano nogo nogo thangwi nai Tiprasano sanani. A dol tabuk bo uansugwi tongkho, borokni protekta chal, protekta tatal manjakmani pore, protekta tatal borok tini huimani pore, protekta Tiprasano thwngmani pore, je dol tini o jagao Tiprasano ragging khainai, takbo vote pass khainai hinwi asai tongo. Sei dolno phikung yamphrak charwinai, phikung yamphrak charwinai, yak ulta khapainai, vote sikok khaina phaikha khe tabukni simino swpraknani tiyar ma khainai se. Swpraknani tiyar ma khainai, jodi vote khoknani bagwi phaikha khe, vote khoknani phano borokni bokhorogo phano uansuk khe bongso poromporai opahis khaima rwnai. Je dol Muslim birodhi, je dol bole Muslimer vote chai na, sei dol ADC elakar Muslim ar Muslimer vote chawar kono odhikar nai. Je dol Hindu Musolman simi khayo, je dol Khristan Hindu Musolman khayo, je dol jatigoto bibed khayo, je dol Tiprasarno ondhokaro tono, je dol Tiprasani elakao Tiprasarno sujug subida riyawi nai, general ni tubui nai Tiprasani odhikarno sego. Je dol mukhe 6500 koti Tiprasani bagwi hamkrai khaikha hinwi sao, kintu bastobo kichu riya, bastobo thwngwi tong Tiprasarno. Sei dol ADC elakao vote sannani, sei dol himnani phano lachinani dorkar. Kajai prostut ma tongnai, ADC nirbachono kom se kom maximum seat o, bishesh khai Kathalia Mirza Rajapur seat o, je seat rogo thangnai chwng chenkha, o seat rogo jamanot bajeyapto khainani bagwi nai prostuti nanani bagwi. BJP no jamanot bajeyapto khlainani bagwi nai prostuti mananai. Ar CPM Tiprasano bosor bosor thwngmani pore, bosor bosor satokma pore, takbo masa mangnwi bura birchirokno bul bujogwi nai, bul pothe lama korornani samung khai tongkho. Sei CPM nobo chwng bwchwlwi sokomornani bagwi nai chwng samung ma tangnai. Bwchwlwi sokomor rina nangnai se. Tiprasani bwchwlwi sokomornani bagwi nai CPM chokranto khaikha, CPM ni bwchwlwi ma komor rwnai. Ar je dol goto 8 bosor, goto 8 bosor sorkar tongmani pore 10 ta bosor village council nirbachon khairiliya. Village council ni nirbachon khairiliya, village o lutpat khaikha, Tiprasa elakani koti koti rang lutpat khaikha. ADC no ondhokar tonikha. ADC elakar protek para no rega, nok, jotto jaga bonchito khai tonikha. 500 taka mojuri nai hinwi kok rwi nai tini sorkaro phaikha je dol. Chente chente je dol kuno rokom jitikha thangnaio. Sei dol ADC election se khairna muchukjakya. Supreme Court o case khai se Bubagra netritwe se tini village committee election wngna thangwi tongo. O village committee election se khaina muchukya je dol. A dol village committee o protijogita khainani, protidwandita khainani ba village committee o vote bachanani porjonto se borokni odhikar kwrwi. Odhikar kwrwi norokni. Je dol ADC ni birudde, Tiprasa ni birudde protiniyoto kok sao. Sei dol bo mwkhang bai, bo beya mwkhang bai Tiprasa elaka vote sanani phai. Mukhom jawab marnai, murtur jawab marnai. Petla rang chakrak rokno, rang chakrak BJP neta rokno murtur jawab rwnai. Phikung yamphrak charna bagwi tiyar ma tonglainai. Phikung yamphrak, phikung yamphrak ma charnai. Nwng khoroksa kwnwi, khoroksa kwnwi petwa neta se buino 16 lakh Tiprasano buini phan bai tok bukur khuktwi hinai, norokno se phikung yamphrak charnai hai se. Sabdan, husiar. David Murasing kiriya, false case no kiriya. David Murasing bujano tokjano kiriya. Norok to lup, rangni bagwi se thangna muchugwi se tongthokna bagwi se norokni lup sutogwi rwnai. Lup sutogwi rwnai norokni. Dalal batpar rokni, Mirjafor rokni lut, lup sutogwi rwnai. Phikung yamphrak sai lup sutogwi rwnai. Dandal rokni. Protiniyoto Tiprasani birudde kok sao. ADC election khairiya, village committee election khairiya. ADC o lutpat, village committee ni rang lutpat, 500 taka mojori nai tatal, homuk somuk dhomuk, Kwnwi kwtham tobo se kiriya khu lasiya khu. Sikha marnai, moha sikha marnai borokno. Sotto Tiprasa rok prostut tongdi, chwng prostut tongo, jan lori rinai. Taklai chwng jitina bagwi ya, taklai jamanot bajiyapto khainai, chen khwpwi chen rwna bagwi se chwng prostuti mananai. Chen khwpwi chen rwna bagwi. Protek para para nai songothon khaidi, protek para para lukurok pal khe milidi, pal khe miliwi tabukni simi prostuti nadi, kuno parao jate BJP rok habwi maya, meeting misil khainani porjonto borok maya, lungi twk bagwi porjonto borokno thokainani bagwi sujug maya, omo hai poristiti motamuti joto elakano create wngkha, koyekta jagao bujiya tongkho, aro jagabo chwng tabuk o poristiti toiri ma khainai. Chwng sudu matro 10-12 hajar vote bai jiti khe wnglak. Sunyo khlainani bagwi se prostuti mananai, sunyo khlainani bagwi prostuti mananai. Lungi twk bai ta thokaijak bai sidi. Khwtwng rignai chwngbo bago, kintu khwtwng rignaini dom bai chwng election lorai khaiya. Chwng election lorai khaio, Tiprasani odhikar, bobishyot projonmoni odhikar, future generation ni odhikar rokha khaina bagwi. BJP lorai khaio, Tiprasani odhikarno sokomorna bagwi, Tiprasano swkmanani bagwi, ar masamangni petwa netarokno charwi khanrwi nai, Tiprasani against o kok sarnani bagwi nai. A petwa netarokno chini taklai target mangnai. Petwa netarokno taklai target mangnai. Petwa netarokno santi khe tonwi chuglak. Petwa netarokno uchit sikha marnai. Petwa netarokno thuna chana sujug riya ma khainai. Petwa netarokno jina haram khai marnai. Petwa netarok tini tongthokjagwi tongo, kisa misa lob wngnai, tongthogwi chanai hinwi Tiprasani against o sainai. Chawi nungwi tongkhrai kwrwi khai marnai petwa netarokno. Chawi nungwi tongkhrai kwrwi khai marnai. Sabdan petwa netarok, sabdan. Norok to kobor ya. Chana nungna bai se chwngle kobor. David Murasing le kobor. Ta manjak di David Murasing bai. Sabdan. Sabdan ta manjak di. Jina haram wng thangnai. Kwchang kwchang tongbai de se. Tiprasarno kisa misa je thokaya je kha, amo baini kwchang kwchang tongbai de jina haram wng thangnai. Ulo dustar dano. Village committee, ADC bo borokno sunyo khlainani bagwi chwng prostuti mananai. Flag, festoon, swpwngwi marnai pahar sudu Tipra Motha. Slogan, khorang sudu Motha tei thansani khorangno chwng pura paharo khai marnai. Jate Tiprasa elakao bubagra sara, thansa sara kunu kok kwrwi, Tiprasani odhikar sara, Tiprasani manthaino riya sara, Tiprasani future generation no surokkito khainani bagwi nai practically sorkar kunu kisu riya sara 2028, 26 to paikha, village committee paikha, gaya. Kintu 2028, 2028 1 inchi phano chwng jomi yakarya. Prostut. 2028, 23 o je bul khaika, a bul chwng tei khaiya si. 21 o chwng jiti phano kisa misa mistake tongo, pura songsodon khaijak. 28 Tipra Motha ba Tiprasani odhikar riya mane 28 o mone khaidi. Nok hugo tongwi je gundagiri khai ajemarok, nok ho tongwi chawi tongnani tongkhrai chakhrai tonglak. Tongkhrai chakhrai tonglak karon BJP sorkar phaiglak. BJP sorkar phaiglak Tipra Motha sara. Tipra Motha sara thangnai o to khi kha koktwi koktwi wngkha. Khi kupurnai. Khi kupurnai 2028 o sabdan. Husiar. Ar sai rwo. Sai rwo. Husiar thangnai kuno rokom banchikha. 2028 banchiglak. 2028 bancheglak. Ar 26 gu hara hari rwna bagwi chwng prostuti nai tongo. Dorkar khe hor sal thuya sa ekhane kobor waijani gurinai. Tobo jamanat to bajepto khainani khainai se. Hor sal thui chai gurinai se, guri tongo hai se. Kono kaisa nok bad rwglak. Ar Tiprasa rok khoroksa kwnwi thokaijak tongnai no bujok di. Siya chukya borok chini borok khoroksa kwnwi tongo. Borno bandewi nai bebohar khai tongo. A bebohar khaima rokno chwng boddo ma khlainai. Kuno kisu 1 inchi sujug riya ma khainai borokno. Suchi kongsa kainani porjonto sujug riya ma khainai. Ei je Tiprasa rokno thokainai rokno dalal khainai rokno. Aswkno kok, hambai.